My name's John Bennett, and I'm director of the British School at Athens. Given my academic interests in Bronze Age Greece and Homer, an obvious choice of poem to read here was George Seferis's of Vasilias tis Asinis, the King of Asini, the final poem in his collection Immunologio Catastromatas Ena, or Logbook 1, published in 1940. The ancient site of Asini, first excavated by the Swedish Institute in Athens in 1922, comprises a citadel and two cemeteries in use for much of the second millennium BC into the early first. Seferis visited it in the summer of 1938 on a holiday at Tolo with his partner Marot. He started the poem then, and 2 years later, in need of two more pages to complete the layout of Logbook 1, he finished it with remarkable speed, the work of a night, as he describes it to T.S. Eliot. Seferis' poem evokes not only the location of Asini itself, on a promontory jutting out into the Gulf of Argos, not far from Navplio, but also makes explicit allusion to its single mention in Homer's Iliad, in the catalogue of ships, where it is twinned with nearby Ermione. The single Homeric line goes, Ermionin nasinin te bathun katakolpon echousas, literally, Ermione and Asini holding a deep gulf. The poem is one of Seferis' most popular and gave its title to a first collection of his poetry in English, The King of Asini and Other Poems, published in 1948, in which it was translated by Lawrence Durrell. More recently, David Ricks, another contributor to this series, included it in his 1989 Cambridge University Press book, The Shade of Homer, and it's his translation that I read here. Of Vasilias tis Asinis. Asininte, Iliada. Κοιτάξε με όλο το πρωί γύρω-γύρω το κάστρο, αρχίζοντας από το μέρος του ίσκιου, εκεί που η θάλασσα πράσινη χεχώρισαν αναλαμπή στο στήθος σκοτωμένου παγωνιού μας δέχτηκε όπως ο καιρός χωρίς κανένα χάσμα. Οι φλέβες του βράχου κατέβαιναν από ψηλά, στριμμένα κλίματα γυμνά πολύκλωνα ζωντανεύοντας τ' άγγιγμα του νερού, καθώς το μάτι, ακολουθούντας της, πάλευε να ξεφύγει το κουραστικό λίκνισμα, χάνοντας δύναμη όλο ένα. Από το μέρος του ήλιου, ένας μακρύς γυαλός, ολάνιμτος, και το φως τρίβοντας διαμαντικά στα μεγάλα τείχη. Κανένα πλάσμα ζωντανό, τ' άγριο περίστερα φευγάτα, και ο βασιλιάς της Ασίνης, που τον γυρεύουμε 2 χρόνια τώρα, άγνωστος. Λησμονημένος από όλους και από την Όμηρο, μόνο μία λέξη στην Ιλιάδα και εκείνη αβέβαιη, ρηγμένη εδώ, σαν την εντάφια χρήση προσωπίδα. Την άγγιξες, θυμάσαι τον ήχο της, κούφιο μέσα στο φως, σαν το στεγνό πιθάρι στο σκαμμένο χώμα. Και ο ίδιος ήχος μες στην θάλασσα με τα κουπιά μας. Ο βασιλιάς της Ασίνης ένα κενό, κάτω από την προσωπίδα, παντού μαζί μας, κάτω από ένα όνομα. Ασίνινται, ασίνινται. Και τα παιδιά του αγάλματα. Και οι πόθοι του φτερουγίσματα πουλιών. Και ο αέρας στα διαστήματα των στοχασμών του. Και τα γαράβια του αραγμένα σε άφαντο λιμάνι, κάτω από την προσωπίδα ένα κενό. Πίσω από το μεγάλο μάτια, τα καμπύλα χείλια, τους φωστρίκους ανάγλυφα στο μαλαματένιο σκέπασμα της ύπαρξής μας, ένα σημείο σκοτεινό που ταξιδεύε σαν το ψάρι μέσα στην αυγινή γαλήνη του πελάγου και το βλέπεις. Ένα κενό παντού μαζί μας. Και το πουλί που πέταξε το ανάλογο χειμώνα με σπασμένο φτερούγα, σκήνομα ζωής. Και η νέα γυναίκα που έφυγε να παίξει με τα σκυλόδοντα του καλοκαιριού. Και η ψυχή που γύρεψε τσιρίζοντας τον κάτω κόσμο. Και ο τόπος σαν το μεγάλο πλατανόφυλλο που παρασέρνει ο χύμαρος του ήλιου με τα αρχαία μνημεία και την σύγκρονη θλίψη. Και ο ποιητής αργοπορεί, κοιτάζοντας τις πέτρες, και αναρωτιέται, υπάρχουν άραγε,
ανάμεσα στις χαλασμένες τούτες γραμμές, τις ακμές, τις έχμες, τα κύλα και τις καμπύλες. Υπάρχουν άραγε εδώ που συναντιέται το πέρασμα της βροχής, του αέρα και της φθοράς. Υπάρχουν η κίνηση του προσώπου, το σχήμα της στοργής εκείνων που λιγόστεψαν τόσο παράξενα μες την ζωή μας, αυτών που απόμεναν σκιές κυμάτων και στοχασμοί με την απεραντοσύνη του πελάγου. Ή μήπως όχι, δεν απομένει τίποτε, παρά μόνο το βάρος, η νοσταλγία του βάρους μιας υπάρξης ζωντανής, εκεί που μένουμε τώρα, ανυπόστατοι, λυγίζοντας σαν τα κλονάρια της φρικτής ιτιάς, σωριασμένα μέσα στην διάρκεια της αλπεπισίας. Ενώ το ρέμα κίτρινο κατηβάζει αργά, βούρλα ξεριζωμένα μες στο βούρκο, εικόνα μορφής που μαρμάρωσε με την απόφαση μιας πίκρας παντοτετίνης, ο ποιητής ένα κενό. Ασπιδοφόρος, ο ήλιος ανέβαινε πολεμώντας και από το βάσος της σπηλιάς μια νυχτηρίδα τρομαγμένη χτύπησε πάνω στο φως σαν την σαΐτα πάνω στο σκουτάρι. «Ασύνιντε, ασύνιντε, να ήταν αυτή ο βασιλιάς της Ασύνης που τον γυρεύουμε τόσο προσεκτικά σε τούτη την Ακρόπολη, γκίζοντας κάποτε με τα δακτυλά μας την αφή του πάνω στις πέτρες». The King of Ascini, and Ascini, Iliad. We looked round the fortress all morning, starting from the shady side, where the sea, green and without reflection, a killed peacock's breast, received us like time without an interval. The veins of rock came down from high above, twisted shoots, naked, with many tendrils quickening at the water's touch, as the eye following them struggled to escape the tiring rocking, ever losing strength. On the sunny side, a long open shore, and the light boring diamond shapes on the great walls. Not a living creature, the wild doves fled, and the King of Ascini, for whom we have been searching 2 years now, unknown, forgotten by all, even by Homer, only one word in the Iliad, and that uncertain, thrown down here like a gold funeral mask. You touched it, remember its sound? Hollow in the light, like a dry jar in dug earth, and in the sea the same sound as our oars. The King of Ascini, a void beneath the mask, everywhere with us, beneath a name, and Ascini, and Ascini. And his children, statues, and his desires, birds' flutterings, and the wind in the interstices of his thoughts, and his ships moored in an invisible harbour. Beneath the mask, a void. Behind the big eyes, the curving lips, the curls in relief on the golden cover of our existence, a dark point seen travelling like a fish in the dawn calm of the deep sea. A void everywhere with us. And the bird that took flight last winter with broken wing, life's tabernacle, and the young woman who went off to play with the dog's teeth of summer. And the soul which twittering sought the underworld, and the country like the great plain leaf carried along by the flood of the sun, with the ancient monuments and the present affliction. And the poet lingers, looking at the rocks, and asks himself, do they exist then? Among these broken lines, the points, the projections, the hollows and the curves, do they exist then? Here at the meeting place of the passage of rain, wind and corruption, do they exist? The movement of the face, the shape of the affection of those who have so strangely dwindled in our lives, of those who are left as shadows of waves and thoughts with the boundlessness of the deep sea. Or perhaps no, nothing remains, but only the weight, the nostalgia for the weight of a living, existing thing, there where we now wait, unsubstantial, swaying like the boughs of the horrible willow piled in the duration of despair, while the yellow flood slowly brings down reeds uprooted from the mud, image of a form which has turned to marble at the decision of an eternal bitterness, the poet a void. Shield-bearing, the sun continued to rise in battle,
and from the depths of the cave a startled bat struck the light like an arrow on a shield. Andassini, Andassini. Perhaps that might have been the king of Assini, for whom we have been searching so carefully on this Acropolis, sometimes feeling with our fingers his touch on the rocks.